ka van langhter duhmi si. SH ralhrang pawl duh paoh in Thantlang khuachung an um ngam an um lo i duh paoh in Hakha le Thantlang karlak an i chok lo timi kha chim ka van duh. Le Thantlang kahdohnak he tu tiang ah amah dirhmun ning deuh in khan a dir ko. Kahdohnak cu pehzul a si. Nain tluk in langhter awk a ṭha lomi thil cu ka van chim la lo i atu tiang ah tluk in cun hmai cu kan sung lem lo, tluk in cun hmai cu kan fung lem lo. Kahdohnak cu pehzul a si ko. La tu Falam operation kalpi a si cang i Mindat operation cu kalpi si cang. Nizan zong ka chim cang bantuk in khan. Atu lio ah Thantlang hruaitu hna zong si hna seh, cun Chinland Council hruaitu hna zong si hna seh, CNA ralbawi hna zong si hna seh, kan hruaitu hna, kan pa le upatmi dihlak zong nih tuzan ka bia an thei men lai tiah ka ruah. A ruang cu na Chinlong media bia ka chim lio zong ah khan na bia kan rak ngai tawn timi zong kha an um ve i a ngaimi zong an um lai ka zumh. Le keimah ka hmuhnak lei in le keimah ka ruahnak tlawmpal van chim ta ka duhmi cu Thantlang kawi pehtlai in atu ah Falam kahdohnak an kalpi cang. Thawngpang nan theih. Tuchun i thawngpang sakhan an lak timi kong pehtlai in thawngpang nan theihmi ka zahan zan ah ka page ah ka ra ṭial dih cangmi a si. Le mah kong pehtlai in ka ca dang van um rih sehlaw Falam ah tu ah hmun dangdang te Brotherhood le AA operation kalpinak in an lak thluahmah cang. An lak thluahmah cang. Mindat zong zeidah van law la Mindat lei khi cu thawngpang hlat a har ngai kan i caah cun a ruang cu Mindat chung le Mindat pawng hrawnghrang ah khin ka pasal ṭha hna Chinland Council ralkap khi an um lo i a lenglei deuh ah an va um caah khin amah zong nih thawngpang thei tuk lo caah hlat awk a ṭha lo. Cucaah Mindat thawngpang khi cu kan thei tuk lo. Vanlawng a ra timi pawl pawngkam minung nih an chimmi dah ti lo cun a chungah thil cangmi khi Mindat kong ka thei lo. Ni tuzaan zeidah chim ka van duh cu Mindat lei ah kahdohnak an kalpi. AA le Brotherhood nih zeitik ah dah an lak ti la timi hong han kan thei lo. Cun Falam zong AA le Brotherhood nih zeiti ah dah an lak zeitik ah dah an lak ti la timi hong han kan thei lo. Thaizing zong a lak khomi si, kip zong a lak khomi an si, tuzan zong a lak khomi an si. Cucaah zeidah chim ka van duh ka timi cu tilim operation zong hi fak chinchin in kan nam ve a hau cang i kan kalpi ve a hau cang timi keimah ka hmuhning ka van chim ve duh. A ruang cu Chin cozah kan si i Chinland Council nih cozah lawng nih atu Chinram ah peng a dang pawl cu pengtlang hriamtlai an si. Le cozah pakhat lawng a um i mah cozah cu Chinland Council a si. Le cozah nih a ngeimi cu hriamtlai phu kha si. Mah hriamtlai phu kha cu CNA. Le CNA a thazaang van zoh tikah a dar ka tinak si loin an ṭhawng lo ka tinak si loin atu Brotherhood le AA nih Falam zarkhat hman tling hlan ah sakhan hi vialte an lak cang. Nan theih. Thawngpang a leng ning maw mah kong cu hrifian ah ka van tuah ṭhan te la Falam kong ka lut tikah le hintian online chungah hriamnam an lakmi le SSC ralhrang pawl an tlaimi pawl hna tuzan le ka peicha ka van post ko kha. Mah tikah zeitluk in dah mipi lei zong kan thazaang a zor a dik ko ti zeitluk dah mipi lei kan thazaang a zor i zeitluk dah mipi lei a zei ka ti la atu lio kan operation kalpi dan le ral kan do hna ral kan do dan hi ai dang timi te kha nan nan hmu nan veih tikah khan nan lawng tlawmpal cu a zor lai tiah ka zumh. CNA nan mawhchiat ngai la ka zumh. Chinland Council ralkap CD, CNA CDF nan mawhchiat hna lai ka zumh. Minung kan si ve nan maw lo a dik. Le atu he kan pawngkam hna nih operation an kalpi mi rang ngai in sakhan pawl an lak i SSC ralhrang pawl hna an tlai thluahmah hna i meithal an chuh thluahmah hna. Atu lio i Mindat le ti Falam kahdohnak um lio ah hin Thantlang ah hin advantage ṭha tuk i lak caan a si i Me Aung Hlaing nih vanlawng zong kalei khi Thantlang lei cuhlam bantuk in a hmang ti lo. Cun hriamngan zong cuhlam bantuk in Hakha lei a rak kap tuk ti lo. Atu cu Falam lei a focus ti cang. Le atu ah Me Aung Hlaing ca khi va tuak law Thantlang lak ma BP deuh lai Falam timi khi van tuak ko. A caah cu Falam khi a biapi deuhmi a si. Cucaah atu Falam thawngpang SSC ralhrang le a van chia thluahmah cang lio a si i mah atu Falam lei a van chiat cang caah Myo Hlan nih Falam cu ngenge in a ka ko lai, a do ko lai. Vanlawng zong in cu hlan thlak cang i cu a tang rim a ka rih ko lai. Theicia a si. Hakha lei in SSC ralhrang zong ra ṭum khomi si. Keimah ka hmu ning mu. Le ka chim duhmi cu Falam ah hin tluk kahdohnak a um lio ah, a fa lio ah le Mindat ah kahdohnak hin tluk a fa lio ah Thantlang A rannak in kan lak a hau. A rannak in Thantlang kan lak hrimhrim a hau. Le mah ka chim ruangah hin CDF hruaitu nan si zongah cun CNA maw a dangdang Chinland Council hruaitu nan si zongah khi cu keimah ka hmun in ka chim ve mi si ca cun nang ka mawhchiat lai ka zum lo. A caan lio te bak si atu hin a caan lio te bak si. Thantlang a rannak kan lak a hau. Hakha le Thantlang karlak kan thian dih ve a hau. A ruang cu ka lei anmah lei lawng ka anmah lei lawng Falam ka tahchunhnak lawng kha si loin Mindat lei lawng tahchunhnak ka va lak duh kha si loin Matupi lei zongah kan ralkap pawl kan mipi Chin mipi AA kut le Brotherhood kut in an tuar tuk cang. Nunnak liammi an tlawm ti lo. Hliam a tuarmi an tlawm ti lo. Inn le lo an hrawmi a tlawm ti lo. Kan biaknak an hrawmi a tam a tlawm ti lo. Cucaah tu hin caan ṭha bak a si i Falam lei zongah kahdohnak an tuah ve cang a fak ngai. Mindat zong kahdohnak a fak ngai caah Chinland Council ralkap National Army kan ngeimi hna the only soldier the only army Chinland ah kan ngeimi hna nih hin Thantlang hi a rannak in a kan lakpiak ve hrimhrim a hau timi hi tuzan ah ka van chim duhmi a si. Atu ah Falam kahdohnak ah a thimi nunnak an ram ca a pemi khi online song cu pali nga lawng a lang pali nga lawng a si nemmam lo. Ka cu Falam khuachung ka lut tikah thil sining cu fiangte ka chim ko lai. Anmah zong nih thil sining cu fiangte an Thantlang kahdohnak um lio zongah khan an chim ko caah kei zong fiangte in thil sining cu ka chim ve ko lai i tette ka ngeimi pawl kha ka langhter ko lai. Cucaah atu caan ṭha kan ngeih saling si Thantlang laknak ding caah le Hakha le Thantlang lak karlak thianghlimnak ding caah pasal kan i tim lawlaw cang nam a za cang i ṭhuat an za cang. Atu Thantlang dirhmun i a chunglei thil a ummi tete cu mipi tampi nih kan thei lo. A dik keimah zong ka thei lomi tam tuk um ve ko lai. Nai atu tiang dirhmun ahcun tluk in kar SSU ralhrang Thantlang ah an lut ṭhan hnu in ka ti ko la cu a thar in sakhan le vei pawl lak a um lo caah khan kan pawngkam hna nih cozah pakhat a simi an ni sawh lonak ding ah le an zoh an an zumtaih lonak ding ah cun rangpi in Chinland Council nih a ralkap a ṭhawnter ve i Thantlang siseh Hakha le Thantlang karlak kan lak ve hrimhrim a hau timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. A caan a za cang. Kan kan pawngkam hna kan mipi kan pawngkam hna mipi nih kan mipi a kan zawmtaih cang. Atu ah ca kan ṭial hmanh ah comment ah zeiti dah kan ṭhuat? Holh awk kan thei lomi tam tuk um cang. Let awk kan thei lomi tam tuk um cang. A ruang cu an chimmi cu a dik fun cu comment an pekmi cu a dik fun cu. Thantlang thlali chung nan kah mah hmanh in nan lak kho rih lo. Falam zar khat hmanh kan ka lo. Atu ah sakhan tampi an lak cang. Meithal tampi SAC ralhrang an tlai cang tiah nisuahnak ah kan hman me cang. Cucaah kan pule zong nih fak ngaingai in khua ruah caan a si cang rua tiin ka ruah. Ka rian cu a si lo nain keimah ka hmun i ka van chim bia a si. Kan mipi an ṭhawnnak ding ah le kan mipi an hawl khawhnak ding ah le kan mipi an hmaihngal khawhnak ding ah cun kan ralkap hna zong nan ṭhawn ve a hau i nan pasal a hau i nan ral a ṭhat ve a hau i a caan ah a caan te ah thil nan tuah ve a hau timi kha tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si. Atu hin caan ṭha Thantlang le Hakha karlak laknak ding caah kan ngeihchun a si. Atutan Falam le Mindat a dih hlan ah Hakha Thantlang le Hakha karlak kan lak lo ahcun Thantlang lak khi a fuai ding thil a fuai dingmi thil a si ti lo. Cucaah atu hin caanṭha kan ngeihchun a si. Chinland Council ralkap caah le Chinland mipi caah. Cu hlan cu kan maw lo, a dik. Falam ah kahdohnak um lo, Mindat ah kahdohnak um lo, hmundang kaa dang ah kahdohnak um lo tikah Thantlang khua chung lawngah operation rak kalpi a si i vanlawng nih duhtawk in an Min Aung Hlaing nih vanlawng duhtawk in an hman khawh i Jet fighter duhtawk in an hman khawh i drone duhtawk in an hman i Hakha in hriamngan duhtawk in rak kah khawh. Cucaah kan pasal ṭha hna an maw lo, a dik an maw bak lo. Atu ahcun Min Aung Hlaing nih Thantlang lei ah lawlaw se ka ti ko la cu lawlaw se cunglei a hmang kho rih lo. Falam lei a ca biapi te takmi a um i a ca Mindat le a biapi te takmi a um. Cucaah Thantlang lei hi lawlaw seh Min Aung Hlaing nih a kan kian rih. Mah lio ah hin caan ṭha kan lak i kan pasal ṭha hna nan ṭan a hau ko timi kha tuzan ah fulfill pan chim ka van duhmi a si. Cun ka page sawngmi The Chinland Information page sawngmi minung thonghlei kua leng nan si. Tusun comment ti pawl ka zoh tikah cu hlan bantuk in ca zong ṭial awk nan thei ti lo i let zong nan dai dih. A dik ko. A hman. Nain kan sung rih lo, kan sung rih lo. Nan tha chia la seh ma ka chim ruang ah hi mu. Kan sung rih lo, kan tha chia la seh. Kan tai ko lai Thantlang cu. Nain rang diu in thil hi kalpi ve cang seh law a ṭha hna maw ti kha ka ruat caah tuzan ah ka van chimmi a si. Kan caah tu hin caan ṭha si ko lo maw kan timi ka chim duhmi a si i atu hi mipi nih Thantlang kan lak khawhnak ding caah le Hakha le Thantlang kan lak kan lak khawhnak ding caah mipi nih Pathian sinah khubil in thla kan cammi le Pathian sinah kan halmi Pathian rang ka bawm ko kan timi hi kan thlacam hi Pathian a kan le cang ko lo maw ka ti. Hmun dang ka dang ka do na um cang tikah Min Aung Hlaing nih cunglei tam tuk in vanlawng ram hmang kho ti lo. Cucaah Pathian cu kan hal bantukin kanmah zong nih kan tuah ve hau i kan tuah ve lai i Pathian zong kan hal ve lai. Kan tuahmi cungah Pathian thluachuah kan pek lai. Cucaah mipi nan thlacamnak kha atutan kan pasal ṭha hna zong nih biatak tein ralṭha tein an hman ve i tilim operation he kan dipiak. Cu ve cang ko rua tiin ka ruah. Cucaah kan mipi hna zong kan pasal ṭha hna thazaang pe hna usih. Mah ka chim lo na thazaang na, na lung zor hlah seh, na thazaang zor hlah seh. Kan pasal ṭha hna thazaang pe hna u. Ṭhawnnak ṭhawnter hna u. Chawva zong tampi ra pe u. Sungh teitu si cu tei lotu nakin teitu si cu a ṭha deuh i teitu kan si khawhnak ding ahcun kan ralkap hna lung si loin kan mipi hna zong nih chaw le va in nan ra bawm ve hna i hmunkhat te ah kan ṭuanṭi caan a za. Ralkap lei nih ralram ah rian an ṭuan lai i mipi nih kan pasal ṭha hna meithal kuan le meithal le rawl khim tein kan pek hna caan a cu i ti zong khim tein kan dinter hna caan a cu i a hnermi ṭha tein kan pek ve caan hna a cu cang. Cucaah ramdang ummi siseh, Kawlram ah ummi siseh, India ram ah um siseh, Malaysia mu cu hmun dangdang ummi zong Laimi, Chinmi na pasal ṭha hna caan na kut ra samh. Na kut ra samh. Kan pasal ṭha hna zong nih an rian an ṭuan ve lai i rangpi an kalpi ve ko lai ro hlan ah tiah ka ruah ko. Cun pakhat chim ka van duhmi cu kan pasal ṭha hna CDF kan si ah CNA kan si ah kan lung a rual lo ka ti bak lo. Kan lungrual chinchin seh. Ṭangṭi usih. Kan ral hin thei usih. Kan a timmi thei usih. Kan ral tei dakaw si. Kanmah le kanmah i sik zong um hlah seh, kanmah le kanmah i fuat zong um hlah seh. A um ka tinak si lo cu hlan. Unity in one. Unity and diversity kan kalṭi caan a za. Cucaah kan kan pasal ṭha hna nan ṭhawng lo, nan cak lo ka tinak si lo i ral nan do lo ka tinak si lo i zeihmanh nan tuah lo ka tinak si lo i tuzan ah thazaang pek na duh hna mipi le keimah nih rak kan ṭan piak u. Nan nau le nih nan pawngkam nan nau le nan pawngkam ram ah a domi pawl nih hmunhma dangdang an an lak khan cang hna. Nanmah zong nan i zuam caan a cu cang. Zohchun awk tlak Chinland Council ralkap nan sinak langhter caan ah a cu cang. National Army nan sinak le National ralkap nan sinak kha a tak in langhter caan a cu cang. Thantlang le Hakha karlak kong ah mipi zai awk um ti hlah seh. Mipi bia chim awk um ti hlah seh. Kan pawngkam hna nih nek awk in bia chim awk um ti hlah seh. Cucaah thazaang tuzaan ah pek na duh hna. Chinland Council ralkap CNA CDF fighting it's time to fight. A caan si. A caan si. Hmai kan kal caan a za ve cang. Fak fak deuh in cu hlan nan kal lo ka ti lo. Fak chinchin in na kan nam piak caan a cu ve cang i fak chinchin in nan thinlung nan ṭhawnter caan a cu ve cang tiin ka hmuh. Cunglei cu hlan ah vanlawng a ra tuk caah hnu nan tol chungmi si a dik. Atu cu hmai front line ah kal caan a cu cang i fak chinchin in na kan dopi piak caan le fak chinchin nan kal caan a cu cang timi zong kha chim ka van duh. Hakha CDF zong, Thantlang CDF zong, Zophei CDF, Lautu CDF zong kan rian pakhat in lim hmasa hna usih law kan rian pakhat kan lim hnu ah Thantlang a dih in Hakha kal ti Hakha um ka ka caan a phan lai Mindat ka caan a phan lai Matu ka caan a phan te ko lai pakhat hnu pakhat step by step in war ca kal te ko lai ral dohnak ca kal te ko lai kahdohnak ca kal te ko lai cucaah Hakha CDF ka si ti caan a si lo Zophei CDF ka si caan ti ti caan si lo Lautu CDF e Mindat CDF e vei vei ti caan si lo atu cu kan i tim hmasa mi tilim operation hi complete tak in tuah ta hna usih law dis he caminpuai pakhatnak in an in khatnak caminpuai hin di hmasa hna usih law an in hinak caminpuai kan kal ṭhan te lai. Caminpuai di tiang ral do hna usih timi kha tuzan ah Thantlang kong he pehtlai in keimah hmuhning le ka siaherhnak ka van chimmi duhmi a si. Le Thantlang kong cu zei ka ti lai mah bia kha sehlaw tangka belte cu kan pasal ṭha hna ral doh lawng fial loin kanmah zong nih chaw le va tampi ra chuah ve u timi kha chim ka van duh. US ummi pawl a tlawm bik thlakhat ah thongkhat hnih thonghnih cu nan hmu hna dollar thonghnih chungah thlakhat ah zakhat tete khawn u. US ah minung ziah thong thong nan um Canada ah thong thong nan um Australia thong thong nan um Denmark Norway Laimi Chinmi nan tam tuk thlakhat nan hlaw te kha zakhat tete in hmun kip ka kip ummi Laimi vialte nih na ram le na miphun caah van thaw cio u law i van ui fawn seh law zeitluk in dah tam lai maw? Nangmah thaw caan keimah thaw caan ti um loin khan van i fawn seh law thlakhat nan hmun ti te kha van khawn u law nan ram le nan nan pasal ṭha hna caah ral hlut ve u law na ram a sersiam ding caah anmah zong an ṭhawng ve lai i nanmah zong a fial lo fial loin kanmah zong nih kan ṭuan ve a hau i kan bawm ve hna a hau. Cucaah ramdang ummi zong nih biatak te rian an ṭuan caan a cu ve ko timi kha chim ka va duh. Thantlang kong cu zei ka ti la mah bia kha siseh law Thantlang mah kong ka bia kha tuzaan kha a fak bia si loin a caan a cu cang caah kan pasal ṭha hna nan ṭan lio a hau ve cang ko rua ti ka hmu ning ka van chim bia si caah phun dang dang ka ruat lai lo. Asiahcun AA le CB nih CNA an kah hna an kah hna an kah hna nak kong kha fianternak ka van tuah lai ka thei kho tawk. AA le Brotherhood nih CNA va kah mi hna kha zahan zan in ka hlat le tuchun chun in tlak seh le thawngpang an ṭial mi tete zong kha ai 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 a khat cio hna lo ai dang cio. Le ai dang cio i mah thawngpang an ṭialmi chung in ka lakmi keimah pakhat hmanh a um lo. Thawngpang zaanglei in kanmah ralkap CNA kalei ummi sin in anmah he a ṭuanṭimi le a umṭimi sin in ṭha tein thawngpang ka hlat hnu lawngah nan sinah official tein hin cu chim awk a ṭha ko ka ti i chim kaa timi a si i online chungah an ṭialmi thawngpang ka lakmi a si lo timi kha hmasabia chim ka van duh i zahan zan zongah ka cu ka chim cang ko ka ṭial cang ko kha tuzing an ṭial hlan ah CNA pahnih CNA pahnih an thi ve an ka CNA pahnih an ka hna cun AA lei zong pali panga an thi cun mipi lei pakhat thi i minung pathum nih mipi le pahnih an thi i minung pathum nih hliam an tuar timi kha zahan zan ah ka peicha ka ṭial cangmi a si. Le ka ṭial hnu ah tuchun ah thawngpang kha tikhan online chungah a leng dihmi si. Zan zan i mah thawngpang kha ṭha tein ka thei cang ko. Nain fe tuzang lei kha fiang le lawi fiang deuh tein ka hal hna i ka hal khomi hna kha tuzan kan ruah hna lai. Atu Lailengpi le Sapo tiin khin a tan ka ṭhuat a tan ṭhuat ka chuah ni sile zeiti dah pronunciation khi ka chuah dan si mu zeiti dah nan nan chuah ve ti cu kei nih cun Lailengpi Sapo tiin kha an au ko le Sapo le Lailengpi karlak ummi patio kan ti ko la cu mah i kei a hngakmi CNA an si. Zanzan ah AA nih an va kami hna le AA le Brotherhood nih an va kami hna kha Amah kha kei ah kei an ngei i atu ah Matupi lei ah khin Matupi le Razua lei khi Mara lei pawl ah khin AA le CB khi pakhat ah an umṭi i an umṭi hna i cun CNA le zei ka ti la CDF Chinland Council ralkap pawl khi hmunkhat ah um ṭim zawn um i hmundang te te ah a ummi an um hna. Sinain nai tete an um hna. Le tikhin an um ṭi hna i an umnak area taktak ka chim kho lo i an um ṭi hna i AA le Brotherhood umnak le Chinland Council ralkap umnak ah khin ramri timi an ngei ve. Ramri timi an ngei ve cu hlan zong ka chim cang. Chinland Council ralkap nih an van an va lam ahcun AA le Brotherhood nih kah. Cun AA le AA le Brotherhood nih an va an ramri an va lam ve ahcun Chinland Council ralkap CNA CDF nih rak kah ve khi si. Le online chung i CDF le CNA Chinland Council ralkap an umnak sakhan An lak timi kha thawngpang dik lo a si timi kha pakhatnak ah chim hmasa ka duh. Thawngpang dik a si lo mah kha. Sakhan si lo i ramri ah kei an sunghnak le an umnak hmunhma si. Mah ah khan CNA 17 an um. AA he an ramri si caah duty ciami tete an um hna. An a chung tawn ve hna. Le mah duty a ciami pawl kha thla ning kua ah khan an va kal nawn hna an va kal nawn an va kal cang i an kalnak kha AA lei nih bom an lam le an kir ṭhan. Bom a puak i thi le hliam kong ka thei lo an kir ṭhan. An kir ṭhan hnu ah nizan ah khan zanglei nazi 2 le 40 hrawng ah AA pawl an va kal ṭhan. An va kal ṭhan AA le Brotherhood pawl an kal ṭhan i a kalmi kha chiakhun thong 100 an si tiin an chim. Nain kanmah ralkap nih cun 100 lawng an si lo. AA lawng si lo Brotherhood he an phone an dihlak in 500 hrawng an si tiin an chim. Le kei a songmi kha minung 17 lawng kan si caah AA pawl an rat kan hmu bak in tikhin an kal i an kir lei kan hmu bak in khin kan kap. Le kan annih cu an rat ah khin panga ruk lawng rat loin a bu bak in tikhin khuai bu bak kha kan but colh a kan nam colh an ti. A kan nam colh i meithal in kan kap kan pahnih kan kap ko ti si. Kan kan kap ve hna lo ahcun kan nih kha kan tlaih dih la ti kha si. Le an kahnak ah khan CNA lei minung pahnih CDF timi kha si loin CNA lei pahnih nunnak AA kut in zahan zan ah a liam. CNA kut in AA le Brotherhood kut in zahan zan ah CNA nunnak a liammi kha atu tiangah tuzang lei tiangah a ruak kan la kho rih lo ti si. Mah kha official si i chim awk a tlakmi si caah ka chim ko i ka phuan. Mah kong pehtlai i hruaitu si hna seh, a dangdang nih zeizia na chim na phuan an ka ti ahcun a za cang, phuan a za cang. Mipi nih thil dik tete thei a za cang i ka phuan lelaw. CNA pahnih an thi cun an ruak zan zanlei tiang cu kan lak kho lo ti si i cun CNA pakhat AA le Brotherhood nih an tlaih i an kalpi. Le zan zan kahdohnak ah buainak a chuah hmasa tu cu AA le Brotherhood an si. Minung 500 hrawng nih an va kal hnawh hna i an va boost hna mi a si. Le kan pasal ṭha hna nih khan an kap ve hna caah AA lei hi a zat sat cu kan thei lo an ti an tam tuk caah tin kan kap ve hna i a tlawm bik minute 5 a cung cu an thi tiah kan fehter ve kho an ti. Nain an ruak pawl cu anmah lei a um caah zeizah satim cu kan thei ve lo an ti. An tam tuk caah nan thei bantuk an i ca bubu te an ra i meithal te ke bu te an ka cang ahcun nan thei bantuk in zeizah dah an thi lai nan tuak. Le A lei zong A le CBN a tel te lo ka thei lo a thi mi ah khan le AA le he a ra ṭimi chung ah khan panga i a cunglei cu nunnak a liam ve ko timi kha amah nih lei kan thawngpang ka theimi a si. Le mah nunnak a liammi chungah khan AA pa zeizah sat dah an si timi cu amah le zong nih an chim kho ve lo. An a teng i kan kami an timi cu kan hmu ko hna na zei hrat dah an thi timi cu an tam tuk nain kan zam kan zam lai kan ti ko nain kan ka hmasa ve hna lo ahcun rualo pek kan kul i a kan tlaih dih lai. A kan tlaih dih lai timi kan phan caah kan ka pa hna in kan zam pa ti kha si. Le atu ahcun kan pasal ṭha hna cu a himnak hmun ah an um cang. Le chim duhmi cu kahdohnak thawktu kha AA le Brotherhood an si i CNA pawl nih ramri ah kei an sunghnak kha an va kal hnu hna i nan theih ko cu khem siseh law zei ka ti lai Lailengpi le sport karlak ah khem ngaingai um lo zei ka ti lai kei sunghnak pawl kha si. Cucaah Zanzan kahdohnak kong he pehtlai in AA le Brotherhood nih CNA camp an lak timi le sakhan an lak timi ka thawngpang dik lo si. Sakhan timi cu official tein umnak hmunpi. Tahchunhnak ah Lailengpi sakhan, Matupi peng lei an lakmi kha sakhan timi cu si. Atu cu sakhan si lo i sakhan an sakhan mi CNA le CDF pawl an umnak lei sakhan pi an lu khawh lonak ding caah a vengtu hna nan fiang lai ka zumh a vengtu hna CNA 17 kha AA zanga AA le Brotherhood nih ruahlopi an va boost hna i an va nam hna i an va kahmi hna a si. Mah chung CNA pahnih nunnak a liam i pakhat an tlaih. Cun mipi lei in nunnak pakhat a liam i zahan zan i nunnak a liammi kha Mara lei ah kan rel Mara si lo nunnak liammi kha Zophei si. Ka hin Zophei nan um ve dak maw ka thei lo. Zophei Aibur nan um ve dak maw nanmah nih cun nan thei ko lai. Zan zan ah cun ama si an thei lo tu chun lung ah ama si an thei. Ani kha Aibur minung mi a si i Aibur minung a si i Aibur in Mara lei ah tung fa pasal a ngeimi si. Pasal ngeimi si a pasal khua ummi a si. A pasal le khua ummi kha AA le Brotherhood nih an ka thami a si. A khua cu Aibur Zophei a si timi kha mipi sinah zaangzaang kong he kan kan unu kan ti la maw kan farnu AA le CC nih an ka thami kha Biakunu nan thei ko la nanmah le khua Aibur a si tiin thawngpang tuchun ah ka thei i an ka chimh. Le zanzan thami A le Brotherhood nih an ka thami kha Mara lei si loin Thantlang peng Zophei Aibur a si tiah timi kha mipi sinah ka van chim khawhmi a si. Le a thimi kha mipi le minung pahnih a si ti i pakhat kha cu fiang tein ka thei lo. Cun mah nunnak a liammi nu zong kha a fa zong a hliam chih tiin thawngpang ka theih. Le a dang ngakchia pahnih an hliam i nu pakhat a hliam ve tiah thawngpang kan theihmi a si. Le atu lio ah dothlennak kan kalpi cuahmah lio ah hi bantuk in kan ram ah kan mipi nunnak a la cuahmah mi hna AA le Brotherhood cung hin ke cu ka lung cu a fak ngai. Nan nih zeidah nan lawh ve la timi cu ka thei lo. Lung cu a fak taktak. Zahan zan thawngpang ka theih bak in khan zan zan ka hin kho lo zinglei pahnih tiang ka hin kho lo. Ka phone ka chia tak khua ka ruat. A ruang cu atu lawng zong a si khomi si lo. A tang rihmi ah hin zeitluk in dah AA le Brotherhood nih kut in kan Chin mipi nunnak a liam rih lai i inn le lo a rawk rih lai i harnak an in rih lai timi zaangzaan cu ka ruat ngai. Nan ruat ve hna dak maw? Hramhram a um komi zeihmanh thei lomi ngakchia pahnih an hliam hna. Anmah tein ramri ah an keih a sung komi CNA va kal hnawh riangmang i an va kah hna. Zeitindah an karlak ah thil a kal ti lai timi cu ka thei lo i ka cu Chinland Council hruaitu hna le CNF ralbawi hna nih an thei lai. CNA, CDF, CNF ralbawi hna nih an thei lai tiah ka ruah. Le mah thil zong hi zoh sawsawh caan a si ti lo. Zoh sawsawh caan a si ti lo. Lung cu a fak bak. Atu tei cu kan tei ko lai. Nain ral kan do pa zeitindah kan mipi in kan huhphenh hna lai timi zong hi khatalei cu kan ruah pah caan a hau cang tiin ka ruat. Cun mipi zong AA le Brotherhood kong ah hin nan awka biatak te a chuah ve caan a chuah ve a hau cang. Kanmah nih an kong kan ṭial lawngah comment ah ra ṭial hlah u. A caan a za cang. Nan nan online Facebook chungah caṭial caan za cang nan hmurka in bia chuah hau ve cang. Le zanzan CNA le AA karlak le Brotherhood karlak a cangmi thil kong he pehtlai in Brotherhood chungah khan MDF Mara lawng an min a lang. MDF Mara lawng an si lo. Brotherhood ka le ummi dihlak an i tel. A ruang cu Matupi ah AA le AA pawl ummi khi zahnih fai lawng an si kan ti cang hna cu hlan ah. An dihlak ah 500 hrawng an si khawhnak cu AA plus Brotherhood pawng an pahnih in an phone caah khan mah vialte an si khawhnak si. Cucaah tuchun ah zanzan ah cangmi kha kan pasal ṭha hna nunnak pahnih a liam i pakhat an tlaih a nun bu in cun mipi lei pahnih nunnak a liam i pathum nih hliam an tuar timi kha kan fehter khomi a si i sakhan an lak timi kha sakhan lak si loin atu sakhan pawl chung sakhan chung an lu sualnak nak ding ah Keisung pawl CNA 17 an umnak hmunhma tu a si timi kha tuzan ah mipi sinah ka fehter khomi a si. Mah cu thil sining cu nan sinah fiang tein ka fianter cang ko, ka chim cang ko caah khan AA le Brotherhood kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu cu Chinland Council le CNF an si cang caah anmah rian si cang. Tuzing ah Puite bia chimmi ka uar taktak Vaurawng ah a chimmi kha mu. AA le Brotherhood nih hin tluk in an kan tuah to ah hin zeitindah kan tuah hna ah a ṭhatnak zeitiah nan ruah timi bia an hal tikah AA le Brotherhood khi Hualngo ram ah van ra bak hna selaw CNF, CNA, Chinland Council chim lo kan kah hna lai kan dau hna lai an ti bak a ti bak hna. Le Puite a bia chimmi hi a dikmi a um a dikmi a si. A ruang cu voikhat lio ah Ri, Ri le Ṭio pawl khi Brotherhood pawl nih lak le ve phun a tim lio ah khan an va kal hnawh bak hna. Li ka chim lo cu ka theimi si. An va kal hnawh bak hna. Le pui CDF Hualngo ram khi an tlawm ko nain an pa bak ve i an area cu an huaisen bak. Cu ve bantukin CDF dangdang zong kan lung pa dih cang seh law ṭhawng dih cang seh. Kan mipi an tuar tuk cang. Kan ram a tuar tuk cang. Chawlva zong a di ngai cang. A caan a phak ve cang. Kan mipi Chinram ah Chinram hmun cio ah hmun cio ah ka tinak Chinram hmun cio ah kan mipi mitthli hnawhpiak caan a cu ve cang i kan mipi khualtlawnnak ding le an pawcawmnak ca rianṭuannak ding ca lam AA le Brotherhood nih an phimi vialte kha awnpiak caan a cu cang i SS ralhrang nih Thantlang lam an phimi vialte zong khi awnpiak caan a cu cang tiin kan hmuh tuzaan cu. Atu hi a caan bak si, a caan bak si. Tilim operation kong ah siseh, hmun dangdang ah siseh. Mah ti ning a si ahcun kahdohnak hin ti AA le Brotherhood nih ti hin an hrem peng hna cun Matupi lei mipi an cal ti lai lo i an chuak ti lai. Hmun dangdang mipi an zaam ti lai. Kah le kahdohnak a va um tikah cun mipi an um ti lo ahcun kan pasal ṭha hna ti petu le rawl a petu mipi an har cang lai. Cucaah a rannak in kan rian hin kan kalpi i lo hin kan lim a hau cang timi kha tuzaan ah chimchih ka van duhmi a si. Keimah ka hmu ning maw? Atu lio ah kan pawngkam ah thawngpang tete kan theih tikah KIA nih mah vialte an lak cang. Atu KIA le bang cu Taluk ramri a phan cang cu Taluk ramri pakhat lawng tang khi KNDF pawl te zeidah an lawh? AA te zeidah an lawh? Brotherhood te zeidah an lawh atu ah kan dirhmun. Chinland Council zong biatak tein kan check caan a cu ve cang i biatak tein front line kan kal caan a za cu ve cang rua tiin ka ruah. Min Aung Hlaing tuahsernak lawng si ti loin AA le Brotherhood nih kan mipi cungah an tuahsernak hi a fak chinchin a fak tuk cang. A tam tuk sual ahcun hmailei kan ram a ṭhat tik zongah Chinmi le Chinmi kan rem kho ti la lo. Kan a fua cang la. Falam e Hakha e Thantlang e Mindat e Zophei e vei timi a um te lai. A ruang cu thisen pei a luan chung cu. tam tuk kan Chinram ah thisen a luan hlan ah kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah kanmah Chinmi mipi Rakhan miphun dang nih Brotherhood hmang in kan ram ah kan mipi an thisen an luantermi hna le an mitthli an thlaktermi hna le an inn le lo an hrawhpiakmi hna hi a tam chinchin ahcun hmailei ah Chin mipi kan lungfak tuk te lai i pengtlang le pengtlang kan rem ti la lo i Chinmi le Chinmi zong fuatnak fak tuk a chuak khomi a si. Cucaah tilim operation di bak ah hin cun Hakha khi cu a tak te ko ahcun Myo Chinram ah central bak si tikah a pawngkam kan do dih hnu ah than Hakha cu do khawh si ko. Le a pawngkam pawl Thantlang tilim operation a dih ahcun a pawngkam pawl khi A pawngkam pu Thantlang dih ahcun va dusa tete in va nam khawh i va lak khawh a si i mipi mitthli dusa te va hnawh piak i mi AA le Brotherhood nih mipi thisen an luanternak le kan pasal ṭhan ah thisen an luanternak pawl khi dusa tete in Thantlang le Hakha karlak kan dih ahcun va phiah khawh thluahmah a si cang lai. Cucaah tilim operation hi a biapi tukmi si caah a rannak in kan di a hau i a rannak in kan kalpi a hau ko timi kha tuzan ah thlanglei thil a cangmi kong pehtlai in tlawmpal van pe chih ka duhmi a si. Le si atu Falam kong hin an ka hlang pa cang i Falam ah kan lut lai. Ka chim cang bantukin khan tuchun i online chungah thawngpang tuzang lei i online chungah thawngpang lengmi CB le A nih Falam khuachung sakhan le hmun pawl an lak cang timi kha tuzing lawng ah thawngpang ka theimi a si lo. Zanzan ah ka page ah zantlai hnu ah ka ṭial nan hmu ko lai. Tuchun Chinram thawngpang dihlak tiin ka ṭialmi chungah khan ai tel. Cun cu hlan in Brotherhood lei i a nunnak a liammi kong pehtlai zong in zahan zan in ka ṭial cangmi le ka langhter cangmi a si. Zei paoh kha ka chim cang bantukin tette ka ngeimi le a dikmi lawng nan sinah ka chim lak ti caah khan ka chim fawn. Le zanzan ka chim bantukin tuchun ah online chungah nan hmuh taktak. Ka page kha zoh ṭhan ung law zanzan ka ṭialmi nan hmuh ko lai ka page chungah mu. Le okay. Falam kong he pehtlai in sakhan an lak cang timi ka cu zanzan in ka thei cang i zan nazi pakua le eh zan nazi pakua le minute 24 hrawng si. Pakua le minute 24 hrawng ah thawngpang ka thei cang. Le phone ka chawn lio si le messenger in khin phone ka chawn lio si. Phone ka chawn lio si phone kha van ra. Le van ra i a rak call rak call le voi khan nak si le ah le hna ka sawm ko la ka ti le ka tlai phone lo. A voi hin a va call ṭhan. Le a biapi mi si la ka ti le ka tlai piak i Rualpa, rualpi a ka ti le breaking news na ca thawngpang ka ngaih a ka ti le zei zei hme zei hme a ka ti le nizan ah ka halmi nizan ti ni zeidah nan dirhmun sin na ka timi kha tuzan ah sakhan pahnih kan lak cang sakhan pawl kan lak cang an ti a ka ti le zei sakhan pawl dah si ka ti le a sakhan min cu an ka chim ko nan ka thei ve lo lo ka philh atu kamah hruaitu pakhat sin hin thawngpang ka thei ko he a ka chim cang ko he a ka ti a si tak e ka ti le thawngpang te ka van hal kan vei tikah thawngpang tik lawng te a si na SSC ralhrang an tlai hna le an ap timi pawl kha cu thawngpang zanzan ah ka theimi si lo tuzing lawng ka theimi si mu le zanzan ning khan SSC ralhrang pawl eh hmun cheukhat an lak cang tiin kha thawngpang ka thei nain tuchun ah thawngpang lengmi ah kha cun Khuachung ah sac ralhrang pawl an um ti lo tiin khan online chungah khan thawngpang ai ṭial. Nain anmah lei an ka chim ning cun sac ralhrang pawl cu atu cu khuachung ah an i but cang. Khuachung lawngte an um cang hna. Kiang khua kiangkap ah khuakam ah an um an um ti hna lo. Khuachung lawngte ah sac ralhrang pawl cu hmunhma Hmunhma an lak cang tiin kha keimah thawngpang ka theih ning si. Khuachung ah an um ti lo tiin kha online chung leng ko nain Hmunhma la ti lo tiah leng ko nain zanzan thawngpang ka theih cu zanzan sakhan pawl an lakmi sakhan pawl an lakmi ka tuchun an lakmi si lo zanzan an lakmi si mu. Zahan zan le nizan i zahan zan le tini a cang ciami thil a si ma kha. Le keimah ka theih ning cun khuachung ah sac ralhrang pawl cu an um ko. Khuale khuakam ah an um ti lo ti kha si. Le tuchun sac ralhrang minung pal 42 an ap timi kong le kan tlaih hna timi kong kha update ka van tuah lai maw? Sac ralhrang kan tlaih hna pali 44 pahnih kan tlaih hna i mipi ralkap le AS Chin Brotherhood le AA sinah an ai ap an timi hna kha an dihlak in ralkap an si lo. Ralkap ai apmi le ralkap hriam a tlaimi cu minung pahra lawng an si. Nan fiang lai ka cu. Minung pahra lawng nih an hriam an chia i Brotherhood le AA sinah fawnmi an si. An tlaihmi hna si lo i ai apmi an si. A ruang cu chungkhar he ṭhudirmi an si caah pahra kha pahra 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 kha sac ralhrang hriamtlai in ai apmi le an tlaihmi ti ko hna seh an si i minung 32 kha 32 cu an nupi le an fale pawl an si hna timi kha mipi sinah tuzan ah fianter chih ka duhmi a si. Minung pahra lawng minung pahra lawng sac ralhrang hriam a chiami an si maw? Le minung 32 cu anmah an nupi le pawl le an sin ummi pawl le vei an chung le pawl an si timi kha mipi sinah fianter chih ka van duhmi a si. Na hriamnam an lak timi belte kha cu official in keimah nih ka ṭialmi a si lo. Minung pakhat sin i an ṭialmi kha mipi nih khan zeitindah van ruah te ko hna seh ka ti i ka peichia ka van chiami si. Hriamnam pawl Kawl ca in a ṭial i an chiam pawl kha keimah nih mi pakhat khat sin in ṭha tein ka hlat i ka lakmi si lo. Kha cu ka peichia ka van chia sawsawmi si. Amah ṭial in te kan chiahpiak sawh hna seh. Kha cu atu brotherhood lei kha i lawm hna sehla mipi kan thazaang ṭhawng dih selaw an pasal ṭha pawl kha tangka pe pe dih hna selaw atu ah mehe le caw le vok cawk ding tiin khan tuzing ah nizang le tuzing ah khan hmanthlak an tar rem banner pi an sui i an peicha an tar na hmu ko lai. Mah pawl cawlnak ding ah khan cawknak ding ah khan tu lio ah brotherhood le A pawl tangka an her siling si i atu ah Mah pawl he pehtlai in kha tulio CB le zong kan do hna lo. Kan do hna lo. Nain Falam kahdohnak kong he pehtlai in kan do hna lo. Nain nan tuahsernak kan mipi cungah le CNA cungah nan tuahmi kong pehtlai belte in cun a herh ahcun herh in ka holh peng ko lai. Nain Falam operation he cu kaa san lo. Kan di kan support ko hna, mipi kan support ko hna, kan dirpi ko hna. Nain Nain tiah cun nain si ko. Kha si le atu ahcun atu mah kong he pehtlai in an dirhmun zeidah law tiah cun chim awk a ṭha lo. Atu i Falam kahdohnak khi zei he dah law tiah cun Thantlang operation he ai lo. Ai lonak pakhat te kan van chim hna lai i Thantlang operation kha van tuak u law Thantlang Zeikatila Tongzang ti pawl an van lak dih i Thantlang a van nam bak ah khan an nam tlawmpal ah khan sakhan pasarih chungah pahnih pathum an nam tlawmpal ah ṭakawng bak an lak colh kha mu. Atu ah sac ralhrang pun ah thar an umnak Thantlang khi an lak tlawmpal ah hmun dang an van lak ṭhan. Hmun sarih chungah hmun nga an lak. An van lak bak in sac ralhrang pawl nih an thluak an hman cang i inn ṭha bak ah an kul dih i atu tiang Thantlang tei khawh lonak si. Cu ve bantukin atu Falam dirhmun zong hi chim awk a ṭha lomi a si. Lawlaw se cu sac ralhrang pawl nih an laktermi hna maw si amah nih an lak timi cu ka thei lo. Nain Falam kahdohnak hi a rau te lai, a rau rih lai, fawi tein cun dih lai lo tiah ka ruah. Keimah ka hmun ahcun Thantlang operation he aa khatmi in ka hmuh. Ro cu sac ralhrang pawl atu ah khin inn tete an duat thluahmah cang. Inn a ṭha an tinak ah khan sac ralhrang pawl an i but cang lai i an um cang lai i an ni ni kha cun innchung lawng in security an ṭuan cang lai. An rat sile kah Thantlang bantukin cunglei in vanlawng nih rian a ṭuan lai i Kalay lei in siseh Hakha lei siseh rocket le missile pawl nih rian a ṭuan ti lai tiah ka zumh. Le atu ahcun Thantlang bantuk an dirhmun sin ka ruah. Le Falam hin Thantlang bantuk a si te ve men lai tiah khi keimah ka hmuh ni a si. A ruang cu an sakhan lak dan le ralkap an tlaimi hna van zoh chih ah siseh cu atu an dirhmun zoh tikah Falam le Thantlang operation kal dan hi ai khat pa ko tiin ka hmu caah khan keimah ka hmuh ning ka van chim chih bia kha si mu. Le Atu tiangah nunnak a liam timi hin keimah leikam in ka fehter khomi cu minung minung paruk an si. Minung paruk an si i an tar cang bantuk in khan minung pali kha keimah ka theihmi lawng ka theih lomi cu ka chim bal lo ka ti bantuk in sac ralhrang nih an tarmi an tarmi kuk kha cu ka san lo ka chim fawn lai lo tuzan ah minung paruk kha ka fehter khomi si i cucu amah lei nih an ka chimmi si mu. Minung pali mah nizan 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 an ka chimmi si nizan zan ah minung pali PDF Zoland lei in an nunnak a liam an ti. An nunnak a liam kha tuchun ah ka paisa ka tarmi ka si. Cun CNDF lei in minung pahnih nunnak a liam an ti i CNDF lei in minung pahnih nunnak a liam mi cu an hmanthlak ka ngei ko nain amah lei i ni zei ka ti la khi nawl an ka pekmi thil a si lo caah khan ka paisa ka chia lo. Amah mai deti pawl an tarmi sawsawh lawng kha a si caah khan zeihmanh hmanthlak kha ka chia duh lo. A ruang cu official thil a si lo caah khan maw tete um lo caah khan right ka ngei lo. Le atu tiang ah minung paruk PDF Zoland lei pali, CNDF lei minung pahnih, cun minung pakhat ruak cu sac ralhrang nih an kalpi tiah thawngpang kan theih ni a si. Atu tiang mah nakin tam deuh zong nunnak liam khomi an si i mah nak tlawm deuh zong nunnak liam khomi si. Nai anmah lei kam in official tein ka fehter khomi le thawngpang ka lak khomi cu minung paruk nunnak a liam i pakhat paruk chungah pakhat cu sac ralhrang kut ah a um timi kha thawngpang ka theih khomi le ka lak khomi a si. Falam kong ah. La zeiti hmanh ah ka pei mi kan hleng hna lo, ka si kho tawk kaa zuam lai, ka si kho tawk ka chim peng lai. Biadik ka chim rua ka domi cu tampi an um ko tu tiang ah. A ka ral mi zong tampi an um ko. Ka ṭi fu hna lo. Thil cu thil ding na tai peng ko lai caah khan ka chimmi pawl cu ka chim ning thil. Tuzang ka chimmi thaizing a lang ṭhan peng ko. Nanmah nih nan theih, nan hngalh ning a si. Le Falam kal kong cu mah kong mah tiang kha ka chim khomi si selaw Mindat lei zeidah lawh timi kha tlawmpal ka van chim lai. Mindat lei hi atu tiang ah okay atu ah kha comment na van pekmi kha ka van hmu hrete hlawn cio an leiba chamnak ah an ro ngai te lai timi kha atu ah khan amah Chin Crisis Liberation ti si rua ka ti. Chin Crisis Liberation timi fundraising kawlnak a um i annih khi page official ngaingai pahnih an nei. Pakhat Zoom ṭhutnak ah pakhat khi Chin, Chin Crisis Liberation ti si rua ka ti. Cun pakhat kha cu Chin Liberation Front tiin khan page pahnih an nei i pakhat kha Kawlholh in si. Kawlholh i an hmannak kha cu AA lei pawl he zum an ṭhu caan an hmanmi si i atu Chin Crisis ka ka timi kha cu atu amah Brotherhood tlung nih Falam holh i bia an chimnak si. Mah chung kha tu, tu nizan he tuzing he ka ngai i an, an pu Pu Sawpum nih a chimmi cu mipi tangka tampi nan chuah herh. Mah kan van chimmi Chinland Council ca lawng ka chim lo, Brotherhood na mah lei supporter ca zong ka chim chimi si mu. Aruang cu nan pu na ca mi si ko ca khan keimah zong nih ka pei chin kan ca piak chin hna. Atu hriamnam zong a ba in kan ca mi a si. Hriamnam zong hriamnam zong tu tampi kan ca lio a si i zumhnak he kan ca mi a si. Le Pu Sawm nih a chim si mu keimah nih ra ca kong ka ti hna i Pathian a khuakhan te ko lai i kan pek kho te ko lai kan ti ca tu hi zeikatila nan lak ding si ahcun hriamnam ca um ko ready um ko tangka a simpi ahcun ti kha si le ka chim duhmi cu atu hriamnam pawl hi atu ah na va chim bantuk khan Pu Sawm a chim dan in kha cun a ba diu in a hmanmi le a kalmi diu in khi a lang. Le mah ko in pehtlai ka va chim bantuk tu chun zong Singapore lei India lei ummi Cun mucu ti pawl ummi Taluk ah ummi Falam lei nungak tete nan fel. Brotherhood fundraising kawlnak ah tampi nan pek. Nan zia ṭhin hlah u. Nan ram ca rian an ṭuan, an sersiam. A ruang cu nan lam an lak hnu ah leiba tam tuk an ngei, an ngei dihmi an si. Thei a si, hngal a si. Atu zong hriamnam pawl leiba in an cami si. Le an i ka zumhnak ah AA sinah man cawk silole AA nih mah a pek chung hna silole zeitin dak si tim cu ka thei lo. Nain tangka na kan pek ba cu kan pek cawn hna lai ti a kan ti timi ka cu hau cu tangka hin kan kawl pe. tampi kan thaw hau tiin khan amah lei Zoom meeting ṭhutnak ah khan ṭha tein ka ngeimi nan sinah kan hrawmmi hna si i Falam supporter AA plus CB supporter tampi tangka nan chuah hau i nan pasal ṭha hna ca nan pek a hau timi kha chim, chim ka va duh. Atu lolo sa sakhan pakhat hnih an lak ruangah hin nan lu lian sual hlah seh. Thantlang zong kan lu a lian sual mipi kan chuah sual ve bak. Kan pasal ṭha hna nih khem panga hrawng a van lak bak in kan lu lian i atu tiang kan tang. Cu ve bantukin brotherhood le zong nan lu lian sual lai. Falam kahdohnak hi zeitluk in dah rau lai timi nan thei lo. Cucaah nanmah zong awlzang tuk in Chinland Council ralkap nek ni suanak le neknang ram hmang hlah u. Thantlang bantuk i raupi a kal kho vemi nan si. Cucaah nan pule nih tuah u, thaw u, an timi hna kha ra thawng le ra pe ko u. Soisel le pam le bia ṭhalo chim kha hmang tuk ti hlah u. Cu bia ṭhalo chim nan hmang tuk. Online chung comment te tikah nu a hlei nu pawl nan si. Nan mui zoh ah le nan daw ngai ṭung. Nan hmur i a chuakmi bia pawl nih le sianṭawk na i a kha deuh. Atu kan tuah kan dirhmun cu lu lian caan a si lo zeihmanh. Kan lu ning te kan normal tein chia caan a si. Thantlang zong kan lu lian sual le Chinland Council supporter pawl zong atu mah dirhmun kan phan i atu ahcun cheukhat Falam lei nih a kan ṭhuat ve cang ko he comment zong ah kan phom a kan vel len cang ko he cucaah Falam lei zong fak ngai phom nan duh ṭhan ve lo ahcun ka ti la nan lu lian hlah selaw nan pu le nih nan fial min he fundraising ka ṭha te ra kawl ko timi ka chim ka van duh. Falam kong cu thazaang ka pek ko hna. Nain nain ka timi ka cu nain a sining te kha ka van chim tawn zam le nan ṭhatnak ka chim ah le Pathian bantuk in an ka ruah nan chiatnak ka chim ah le a a dikmi nan sining ka chim ah le Satan bantuk in an ka ruah ṭhan le zei si poah khan zei poah ṭhatnak ruat hna usih law ti nain Falam mipi zong ca kan duhmi hna cu Matupi zong nan lak cang ko. Mindat zong tu nan operation nan kalpi lio si. Falam zong operation nan kalpi lio si. AA AA hruainak in MA comment peknak in atu ah hmun tam ngai Chinram ah nan ngeih ve cang. Cucaah bia pakhat ca kan duh ve hna cu Chinland Council supporter zong nan unau Chin Chinmi an si ve. AA bia caan hau, brotherhood bia caan hau, civil mino a herh lo ah tha ti hlah u. Meo hlan a domi CNA, CDF a herh lo ah va kap ti hlah u timi kha bia ra ca chih ve u nan pu le pawl kha ti chim ka van duh. Mah kan duh cul lo ahcun Kawl Chinram i ralhrang ṭhaw lawng ah za ti la lo hi kanmah le kanmah zong hi ram khat le ram khat pengtlang le pengtlang kan a ṭhawl sual khomi si hi cucaah tu lio te ah mipi kan biapi tuk. Falam kong siseh, Thantlang kong siseh, Brotherhood le A kong siseh, Chinland Council kong siseh, mipi kan biapi tuk timi kha tutan ah chim si ka van duhmi a si le.